Hey, Merry Christmas, everyone. Wa for wire road o. Hey, mega comrade is going home. I just get off from work. And then, wahala dey for Nigeria o, Edo State. Obaseki, even Christmas Day, no let me rest. No let mega comrade rest o. Governor Godwin Obaseki carry cow. He bought 10 cow. I mean, 10 bag of rice, four cow. Carry go give Oshiomhole mother to give his son for Adam Ali Oshiomhole. Okay. Comrade Adam Ali Oshiomhole mother told him that his son will not accept it. Told him he don't want it. So they returned the 10 bag of rice and four cow. Then Governor Obaseki sent his agent to chairman, ward chairman. Wait. Hello, how you doing? All right. So give me a second. Mona, hold on. This story sweet well well. Okay, I appreciate it, man. Take it easy, man. So this story is very, very sweet. So a ward chairman was at home today. I mean, they called him. They said that the governor brought a cow for him. So he called the whole ward, the whole, I think it's Evbotubu area. He called them. The whole ward chairman, they gathered, they killed the cow. They killed the cow, they split it. After they split the cow, then Governor Obaseki agent now called the chairman again and said that the cow was not meant for him. You know? Una listen o, my people. Na Christmas we dey o, but this man no wan let me rest with his story. So, to shorten the whole story, the ward chairman now told them that the cow have been already slaughtered and they have shared it. Obaseki agent said, "Na lie o, you go bring the cow back." That the cow was meant for Obaseki family. The one in University Teaching Hospital, I don't know. So it was not meant for the ward chairman. The ward chairman said, "Ah, everybody don chop the cow. He share am for the whole ward." Ah, Obaseki na Lamori, why Amore say that cow, una must bring am o. Na Obaseki boy say they are not going without the cow. The chairman now quickly pack his children, put them in the car. As we are talking now, they don run comot for house because he don share cow. He don cut the one cow wey they bring, they don share am. Now Obaseki say make he go return the cow. You go give Oshiomhole four cow with 10 bag of rice. Comrade Adam Ali Oshiomhole is very intelligent. He say he no want anything from you. Carry your four cow and your 10 bag of rice. Carry am go back. The one wey you accept am now, you say make e go bring am come back. Edo people, una no see problem wey we dey for Edo State. Make una let the whole world hear am o, make una share am. Obaseki Christmas no be better one o. Na he give cow. The whole ward chairman, they don share cow, chop am finish. Obaseki people say make dem return cow. Hell, ewo, Edo. As I go post am, make una read the write up. As I post am on People Freedom Movement page, people begin dey inbox me say, "Eranomigho." I say, "Ah, na me tell Obaseki make he share cow. Na me tell Oshiomhole make he reject cow. Eh? I dey my own o." Okay, you say you dey fight Oshiomhole. Why you go dey carry four cow, 10 bag of rice, dey go give Hold on, my people. Give me 1 second. Okay. Why you go dey carry four cow, 10 bag of rice? Dem go dey share for, dem go Oshiomhole. Oshiomhole say e no want am. Carry your thing dey go. Anything that has to do with Obaseki, say e no wan see am. Then people wey carry now, you say make dem go return am. Eh? Una no see life, my people. You see, no be Eranomigho talk am o. Well, maybe we like more here now. Una give me time, beg. So, Merry Christmas, everyone. Merry Christmas. Merry Christmas. Even when I'm coming from work, oh, I went to work, you know. So, I went to work, oh. My people, make una see wetin Edo people dey face, oh. Governor dey share cow, some dey reject am, una comrade Adamali Oshiomhole reject am. Person wey dem go give cow now, dem say make e go return am, say the cow no be im own. Me ma ye kela giri wona. E ma ye o, e ma ye. You know? Una give me 1 second, brothers and sisters, please. 1 second. I hope this thing, I don't mess it up. Give me 1 second. Oh, I hope I don't mess it up. Oh, God damn it. Maybe I have a way to do it. Merry Christmas, everyone. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. My brother, dem come dey quarrel with me, say, why I go dey post am? I say, ah, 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 is that a question? Eh? Eh? I am there to let the whole world know what is happening. No be me send Obaseki make e go give Comrade Adamali Oshiomhole rice. I no see rice, I no chop, I no ask for. Eh? You know, I really like this music that I'm gonna play. I saw it today. I hope you play good. So let's see. Let's see. I really like the music. Give me a second, brothers and sisters. Nice music. Give me 1 second. Wonderful things and the magnetic stars band of Africa. The originator of live on stage in Edo State. Hold on, no. Ime, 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 oh. Oh, my people. Mega. Merry Christmas, everyone. Obaseki. Hey guys, I'm coming, okay? Yeah, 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 yeah. 24 Bit and also Whiskey, Manchester. Soft money. Soft money. I like the wonderful twins. I like them. They are good guys, and I love their music. He said, "Oh yeah, oh yeah." So, Ima o, ima o, ima geri Obaseki waye. Wa baby po. Oga Waraki. Equal rights for everybody. Yeah, equal rights. Wow. Obaseki, owe pepe. Owe, wa mi emira ni wa kwere. Obaseki want him cow back, oh, from a war chairman. Owe emira ni wa ya bwe were gbere. So, 26, 26, 30th Manchester, wa wete, ọjọ́ ọ̀hà tó ló ṣàjáyé, ìyá mi yá tó pé ẹ̀. So, guys, as you can see, everyone is having fun, enjoying their Christmas. Mega Comrade is going home to with his family. A family have been chased out of their house in Benin because Obaseki want his cow back. And this individual, it wasn't his fault o. Obaseki agent, cow distributor, cow and rice distributor called them and said, "Governor have brought a cow for you people." They were very excited. Yara wa agogo. Yara wa agogo. They were shouting. They were shouting, "4 plus 4. 4 plus 4." So they carry cow. They call the old war chairman. According to the story o, they cut, they finish now, they kill the cow, they cut, cut am, they take am go cook. Little that they know, and so about the 4 plus 4 talk by his squad, now they land o. They say, "Egbe, where the cow?" Now the boy say, "Ah, the cow, they don chop am o." He said, "No." Obaseki said, "That cow no be for you o. Na for him brother. The cow, he no buy am for you. So you have to return the cow." Abi emi na ho wo Obaseki. Oh, you get gbese o. He say they must return the cow. He said they must return am o. Elamani wa amwere. Now they go back. They call the boy, the man don pack his children. Whether na village he run go, nobody know now. Obaseki want his cow back. Make una tell Obaseki, Mega Comrade don hear about the cow. Make he leave those innocent people. Nobody send am make he buy cow for anybody. So my people, Merry Christmas. Merry Christmas, everyone. Mega Comrade is heading home from work, going home, take a bath, eat. We all will go out, go to the movie. So I love you guys. I love you guys. I hope some of you that are in Australia and other country that already on the other day, I hope you enjoy your Christmas. Wa wẹ se o. Wa la wa khama Obaseki don see where I o. Wa wẹ se. Make I play small music. Abi? My people. Hey. If you see what is happening in Benin, you will not believe it. Even Christmas Day, they go give you gift, they go say they want am back. Only Obaseki regime. Now they go give you cow, cow governor. Cow governor. Cow governor. Akataka. Ebila, Elaba. Ala, Elama ni awe aviari Amagba. Anya wo ni awa agun. The one wey they don pack go Amagba, they say go many well well. Even people on social media, they say they buy the one one cow. Their oga for Germany and the rest. We, Elama kwa kwa wa wa lania. One one, one one melu. I don't know whether na true, not be true. If they never see their melu, make they call Amagba boy, make they ask am. I hear say dem share am for their family o. That is what I heard. Mega Comrade is heading home from work. See as this country, eh? God bless am well well. Bless this country, America. Look at what America have done for activists that have been jailed in Nigeria. God bless America. God bless America. Everybody, we'll talk about on Friday. On Friday, we're going to talk about it. All the prisoners of conscience, whatever they call them, activists, most all of them have been released thanks to United States of America, American intervention, and thanks to Omoyele Sowore wife. That woman finished that job. Omoyele Sowore wife, I thank her well well. How come, Ohoni, Oga, Oga no. Ogele Mudiano da fon. So that is it, guys. So I hope you all enjoy your Christmas, and I wish you all Happy New Year in advance. I'm gonna stop by somewhere. When I stop, then I can let you all go right away. Hey, Obaseki. Obaseki. Oh, amwe la mani re, emelu ni wa wa ya amwe re. Wa ta mi ya. Emelu ni wa ya amwe re. Wa ya amwe re. And I want to thank those who helped me wish my son happy birthday. Once again, it's my lovely son. I really, really. Uh-oh, there. Can I turn right? I think so. That's right. I'm already here. I'm already in the garage here. So I want to thank everyone. Thank you so much for helping me out, wishing my son happy birthday. I really, really love you. Thank you all. You see, oh, Ipaji show Agbaka. Ipaji show. Okay, let me get down first. Cow problem for Benin o, we go talk about am on Friday. Maga gwan kan o. Elama, owe na mo Elama ni re. Technocrat governor, he want Imelu back o. Atiebo na, Atiebo, wọn gbẹgẹ na. Atiebo yeye. Except your man woman. Today, I leave am for Christmas Day. Okay. All right, guys. I'm right here in Parklane, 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 Parklane. Parklane, I forgot something. So I'm trying to go get it. 75 Central and Parklane. Those that know Dallas, Texas. Ooh. This thing is big. You know? So, my people, if una know Obaseki, make una tell am that family wey dem drag comot for her because of cow. Abeg, make dem leave the cow for them o. Bavelama, Akule and Wari. Irima o. Hello. Merry Christmas. Oh, everywhere is closed. Yes, everything is. Oh my God. Ah, wow. Everything is closed. Everything is closed. So, guys, I gotta go. I'll see you all. You all will hear from me when I'm in the movie. We're gonna go to the movie with my family. So, everywhere is closed. Huh. Okay, guys. Merry Christmas, yo. Bye, yo. Oh, here is the story. Governor Godwin Obaseki sent 10 bag of rice to Oshiomhole, Comrade Adamali Oshiomhole, and four cow. Comrade Adamali Oshiomhole, APC national chairman, say he no want am. He tell him mama before he comot say, if any Obaseki bring anything, no touch am. Carry am and dey return am. Obaseki begin dey complain say he no carry rice o. Another hungry man, when he surprise, dem give am cow, he share am quick quick. Dem eat am quick quick. Obaseki say make dem go return the cow when he ya move with. So go to my page and read about it. I even put am here, make una read about am. So I love you guys, mega comrade. No be me talk am o, no be lie o, na true. Na Obaseki spokesman, media spokesman talk am. He talk am, he don talk am for the whole media. Say Oshiomhole, he no take their gift. Oshiomhole say he no want gift. He no want. He no want corruption. As mega comrade dey support am, I say no be all gift you go dey collect. Abi, Comrade Oshobaba. So Obaseki now dey vex say Oshiomhole no collect. The person wey collect, Obaseki say make dem go bring am come back. My brother, I dey go. Obaseki, efo woka, ma only do tell me very now. On Friday, watch. I love you all. Merry Christmas and Happy New Year in advance. Thank you all.